Bakunzi batevye isanganiro kaze murano makuru yaranze indwi twiko turasozera tuyahera ku ngingo zikurikira amafaranga leta y'u Burundi yari yatekanije kuzokoresha mu mwaka wa 2023 shira 2024 yaragabanijwe ku rugero rugera ku bice 3% bivuye ku manuro z'ikigega mpuzamakungu FMI gisaba ko leta y'u Burundi yo kwirinda gukoresha amafaranga y'umurengera bituma amafaranga y'u Burundi atagaciro mushikiranganje y'ikigega ca leta niwe yari umutumire ku munsi wa gatanu mu ntama nshinga mateka n'ibikorwa by'uburovyi no guhingura amamesa byarahungabanye mu ntara ya Rumonge kubera ubukene bw'igitoro muri indwi twiko turasozera abari babeshejweho n'ivyo bikorwa bakaba basabye ko icyo kibazo cova mu nzira ido nido ryano makuru ni mukanya sagwe kazi Dase kuba ikaze murano makuru amafaranga leta yari yatekanije kuzokoresha mu mwaka wa 2023 shira 2024 yaragabanije ku rugero rugera ku bice 3% bikaba byari bivuye ku manuro z'ikigega mpuzamakungu FMI gisaba ko leta yo kwirinda gukoresha amafaranga y'umurengera bituma amafaranga y'u Burundi atagaciro bikaba byashikijwe n'umushikiranganje w'ikigega ca leta ku munsi wa gatanu mu gihe yari umutumire mu nama nshinga mateka gusigura ivyahindutse mu nteguro y'amafaranga leta iriko irakoresha muri uyu mwaka bamwe mu bashinga mateka ariko bakaba barashikije amakenga kubijanye n'ihagarikwa ry'ibikorwa by'ibigo nka Obuha ARB na Phonic Jean-Marie Vianney Ngendakumana Hemezwa kuri uno wa gatanu iyo nteguro y'ibwirizwa isubiramwo uburyo leta izokoresha mu mwaka wa 2023 ushira 2024 bamwe mu bashinga mateka berekana amakenga kubijanye no kugabanya uburyo bwahora butangwa mu kigo kijejwe kubaka amabarabara ARB hamwe n'ikigo kijejwe uburaro kuri ivyo umushikiranganje w'ikigega ca leta yishura ko batagaritse bikorwa vy'ivyo bigo ariko bifuza ko babanza guheza amafaranga bafise ku makonte yabo uno mushinga mateka nawe yifuza kumenya impamvu amafaranga akoreshwa n'ikigega c'iterambere ry'amakomine Phonique nayo nyene impamvu yaragabanijwe umushikiranganje Audace Niyonzima amyesha ko nibikorwa vya Phonique ko bitahagaze ngo nabo nyene bifuza ko babanza kurangiza uburyo bahawe buri ku makonte yabo bungana ni miliyaridi 16 amafaranga leta itegekanya gukoresha mu mwaka wa 2023 ushira 2024 akaba yagabanijwe kuva ku miliyaridi z'amarundi zirenga 3,300 na 2023 ashirwa ku miliyaridi zirenga 3,780 umushikiranganje Niyonzima akamenyesha ko iyo ngingo bayifashe babisabwe n'ikigega mpuzamakungu FMI babasavye kutaza barakoresha amafaranga menshi kuko bituma amafaranga y'u Burundi atagaciro iyo neguro y'ibwirizwa ikaba yemejwe ijana kwijana n'abashinga mateka 109 bitabiriye ibikorwa by'inama shinga mateka Harakoze mgenzi wacu Jean-Marie Vianney Ngendakumana mu bijanye n'imigenderanire naho harashizeho umukono ku munsi wa gatanu ku masezerano yo gufashanya hagati y'u Burundi n'ingoma y'ububirigi wo mugambi ukaba uzomara imyaka 5 kazotwara amafaranga miliyoni 150 mafaranga y'amanyaburaya akazobanza gutangwa miliyoni 75 z'amanyamuraya mu gice ca mbere uwo mugambi ukaba ushingiye ku migambi 5 izorangurwa mu ntara za Cibitoke na Kirundo mu bisata bitandukanye harimo igisata c'amagara y'abantu umushikiranganje w'imigenderanire y'u Burundi n'amakungu Robert Shingiro akaba yamenyesheje ko amasezerano ari kimenyetso c'uko ububirigi bw'amahafi y'u Burundi tumukwirikira subirwamo na mugenzi wacu Leonce Bitariho. Je me félicite de la signature de cette convention spécifique qui est une réaffirmation politique de la volonté commune. Nashimishijwe n'aya masezerano adasanzwe yerekana ko hari ugushaka kwa politike kw'ibihugu byacu bibiri mu byo gufashanya
iyi ni porogaramu ya mbere yo gufashanya igihugu ku kindi nyuma y'ikugwa ko ry'ibihano mu kwezi kwa kabiri umwaka wa 2022 ni porogaramu yerekewe n'imiliyoni 75 z'amafaranga y'amanyaburaya ibikorwa bishigwa mu mugambi w'igihugu w'iterambere 2018-2027 mu bisata bitanu bwa mbere ugushikira ubufasha bubereye bwa mbere biciye mu gushigikira igisata c'amagara y'abantu inyigisho z'inyuma y'ishure shingiro ugushigikira igisata cyo kwitunganiriza imigambi bwa gatatu igisata cyo gufungura neza biciye mu gushigikira uburimye buteye imbere mu kwitwararika ibijanye n'ihindagurika ry'ibihe ubwa kane gutwara neza biciye mu gukarihiriza ubwenge ubushikiranganje bwerekewe no gutegura imigambi no kuyikurikirana ubwa gatanu aya masezerano ashiraho komite ya bose izokurikirana ivyo dusezeranye met en place un comité mixte paritaire de concertation pour la réalisation et le suivi et évaluation des actions convenues. Makuru yaranze indwi twiko turasozera twarabashikirije ko kandi hegitari z'ababa zine zimaze guhitanwa hanisidagurika ry'imisozi bivuye ku nzuzi Nyamagana na Rusizi zataye inzira abanyagihugu bo ku mitumba ya Rusiga na Murambi muri commune Rugombe ntara Cibitoke bakaba basavye ko leta yobimurira mu kindi kibanza kubera ko amazu yabo yahitanywe n'izo nzuzi umuyobozi mwishikira mu biro vya Buramatari w'intara ya Cibitoke aremeza ko izo nzuzi zahitanye imihane mwimwe ariko ngo bariko barondera abahinga bofasha ku nkengera z'inzuzi Rusizi na Nyamagana haboneka ibimangamanga binini hamwe n'isigarira by'imisozi yabomaguritse kari kuri iyo Matias umunyagihugu yarafise itongo ku mutumba Rusiga hafi y'izo nzuzi avuga ko hatanguye kubomagurika buke kuva mu mwaka wa 2001 mwaka wa 2001 2002 niho hatangura kubomoka ha muri mu gice cya hamaze ku Rusizi hatanguye gutangura akantu hatoboka akantu menganiri bajyamazi karabaye nk'umwaka umwe nk'imyaka ibiri burya haciye tubona hatangura kwata imigaga buke hacika abantu babomoka akantu gatoya mukamenya n'imashini yaharimye haraheze nk'imyaka ibiri n'ubundi harabomoka umutumba mutoya utari mutoya urajabuka Rusizi urarengana ushika uruzi ruhagarara nk'amasaha nk'abiri garakeye nk'amasaha nk'abiri Rusizi gwahagaze rurateba rero rurakata akantu gatonya bicaruca muri Kongo amazi abona kurengana eka no ku mutumba Murambi nyene ngo nuko vyagenze no ku Murambi niko vyagenze naho nyene harabaye akantu kakariba nkuko nyene gatobotse ahantu gakamanuka nk'utuzi duke tibaza ni riba ry'amazi ryo bari gomba kuza kumbe dore twabona amazi ava ruguru tukibaza ati amazi hatobotse haratevye rero umusozi naho nyene turasiduka nkuko nyene urakoroka kerekera mu Nyamagana buke hakoroka buke hakoroka ubu haramaze kwaguka rero haramaze kuba hanini cyane hatari hato abanyagihugu basaba leta ko yobimurira mu bindi bibanza hataraba amasanganya twasaba muri leta yuko uraba ahantu batwungururiza kugira tube turakitse umusana naho tuba tukaharima tuvuye ahandi hantu mugabo tudafise ubwoba kugira ngo tuzuhave tungikirayo Anise Saidi umuyobozi mwishikira mu biro by'ubuyobozi bw'intara Cibitoke aremeza iryo senyuka giyo misozi bivuye ku ruzi Rusizi na Nyamagana akavuga ko hegitari z'ababa zine zimaze gusenyuka kuri gihande hoho kuri koti ya Rusizi ni hegitari nka zibiri uko Rusizi kose rugenda turabona ko hose ari hagera habanuka hagumusha muri Rusizi kuri koti ya Nyamagana turaneza hoho ko naho nyene atagikozwe nizo hegitari zibiri zizorenga mu makero turabona ko uburinganire bukora nka hectare zine bwamaze kugenda uyo muyobozi abandanya amenyesha ko bamaze kuzana abahinga kugira ngo barabicokogwa ngo bakinge isidagurika ry'imisozi amikina kandi uko turakora nuko turi kutabaza rero n'abandi bantu benshi n'abahinga twarabazanye barabi badufashe batari ivyumviro icokogwa kuri ahantu ikiboneka kuri izo nkengera z'inzuzi muri ako karere nuko gutera ibiti kugira ngo bakingire izo nkombe byasenzwe abo banyagihugu bagasaba ariko ko ho kubakirwa Umakuru ajanye n'inkino nayo yaranze yindwi twarabamenyesheje ko Stade Intwari ngo itashobora kuzokuzura imbere y'ukwezi kugurura nako imbere y'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka wa 2024 abahinga bahawe isoko bamenyesheje ko umusezero w'ikizungu udashobora gusaswa mu gihe c'imvura ashikiriza ibyaranguwe mu mwaka wa 2023 ku munsi wa kabiri Alexandre Muyenge arongoye shiramwe
ishirahamwe ry'umupira w'amaguru FFB akaba yamenyesheje ko ishirahamwe FIFA ryatanze uyo musezero ryari ryasabye abo bahinga kuba bahejeje gusasa uwo musezero mu kwezi kwa gatandatu umwaka wa 2024. Amakuru twabashikirije arabandanya mu ntara ya Cibitoke naho twarabamenyesheje ko ibikorwa by'uburovyi no guhingura amamesa byahungabanye kubera ubukene bw'igitoro. Abari babeshejweho n'ivyo bikorwa bakaba basabye ko ico gitoro coboneka. N'inkuru twashikirijwe na Jean Pierre Misago. ntabwo turadufise ubu akazi kahagaze urumva ko atari imashini n'imwe mu mbere kirahira. Muri imwe mu mayengero y'amavuta y'amamesa ari hafi y'uruzi Dama mu buraruko bw'igisagara ca Rumonge tuhashitse isaha ndwi z'umuhingamo. Nta mashine n'imwe ihinda haba izikanya amavuta y'amamesa zikoresheje amazutu haba iziduza amazi nazo zikoresha essence. Desire akurikirana ivyizo mashine avuga ko akazi kahagaze hejuru y'ubukene bw'igitoro. Ntabwo turadufise ubu akazi kahagaze urumva ko atari imashini n'imwe mu mbere kirahira. Ubu yendereye aho twumvise kugira ngo kize kugira ngo duheze tuje tuza kuronda. Bwinjiriro bw'iryo yengero naho nyene ahahora uruja n'uruza rw'abakanyezi banoba imise baja kuyisekura ikavamwo itoroto y'ibitungwa n'amavuta ahingurwamwo amasabuni naho nyene hari bake. Fatuma Minani umwe muri batatu tuhasanze avuga ko ubuzima bwahagaze kubera ubukene bw'igitoro. Ikazi dukoramwo ni imise kandi na ya mise kabese kubona kamasine k'igitoro none ubu twicaye kumuhira turasonze n'abana n'abafise amataroba biti bipe mu mvugo y'ikirovyi ntiborohewe. Jumaine Kayumbu avuga ko mu bipe bitatu atunze hasigaye hakora kimwe gusa naho nyene rimwe iyo essence ibonetse mu ndwi zibiri ivyo bipe bimaze bidakora. Jumaine avuga ko amaze guhomba amafaranga atari make. Miliyoni 6 zoba maze guhomba bivanye n'akazi n'amandiko ndakora buri gihe c'ikirovyi. Emmanuel umurovyi akorera ku mweha w'uburovyi wa Rumonge avuga ko mu bukene bw'igitoro bica ibagora kubeshaho imiryango. Turakodeshora kuronka nk'utwo turadagara cyangwa tukabona amafaranga umuryango ukaboronsa icyo ufungura akafaka kabonetse akunye kaboneka ariko kimaze kuhagarara urumva ko kirigira ubuzima bwe kitivaho nabi. Abagize ico bashikiriza babeshejweho n'imirimo isaba igitoro basaba ko leta ikora ibishoboka byose ngo iyo ngorane y'ubukene bw'igitoro iguma yisubiriza itorega umuti burundu. Twasaba umukuru w'igihugu na leta rongoye yuko bodufasha kugira igitoro kiboneke ku bwinshi. Turasabye bagira ico bodufasha yuko igitoro coboneka tugasubira ku kivi tugakora kugira abana turabico bo kwiyungunganya mu kurya. Kuri uyu wa gatatu igituro kimwe gusa mu biharugwa kuri ndwi bisanzwe bidandaza igitoro iyo kihari mu gisagara ca Rumonge nico cari caronse igitoro naho nyene cyo mu bwoko bwa essence gusa. Igitoro bavuga ko ari gike cyane baravye imigwi y'abagikenera mu Rumonge. Iyi nkuru tukayikesha umugenzi wacu Jean Pierre Misago akorera mu ntara ya Rumonge. Ningaha rero amakuru yaranze yindwi tiko turasozera aciye arangirira. Ndabashimire mwebwe mwese mwariko murakurikira mugira ibihe byiza.